Helo, fy enw i yw Hannah. A. Hello, my name is Mujib. Gwych, a heddi ni'n mynd i wneud bach o ddawnsio. Felly, i ddechrau i ffwrdd, ni'n mynd i wneud ein twymo i fyny, so ni'n twymo'r corff lan. So ni'n mynd i ymestyn yn neis ac yn uchel gyda'r breichiau, a ni'n mynd i wneud cylch mawr gyda'r corff o gwmpas. Ni eisiau gwneud cylch mawr iawn, felly y mwyaf chi'n gallu wneud. A'r ffordd arall, o gwmpas mewn cylch. Da iawn chi. Gwych. A nawr ni'n mynd i ymestyn i'r ochr, felly ni'n mynd i ymestyn mor bell â ni'n gallu, a'r ochr arall, mor bell â chi'n gallu. Allwch chi plygu'r pengliniau ar y ffordd os chi moyn. A'r tro ola. Da iawn. A nawr ni'n mynd i fynd mewn i cerdded. Felly allwch chi gerdded yn eitha um, bach fel hyn os chi moyn, neu allwch chi codi'r pengliniau neis ac yn uchel, a swingio y breichiau fel hyn. Gallwch chi hyd yn oed fynd bach mwy cyflym, fel hyn. Da iawn! Gwych! Oce, okay, dyna ddigon o hwnna. Ni'n mynd i ni cicio nawr, felly ni'n mynd i cicio, a wedyn ni'n mynd i cicio'r ochr arall. Da iawn! Un arall, ac un arall. Dwi ddim yn goffo bod yn uchel, all cicio chi fod yn eitha bach. Felly mynd i'r ochr nawr. Ag i'r cefn. Ond ni rili eisiau cicio yn rili galed i gael ein hun yn neis ac yn dwym. Da iawn chi, felly dyna oedd y twym o'i fyny. Ni'n mynd i symud ymlaen nawr. Iawn, chi'n neis ac yn dwym nawr. Felly, ni'n mynd i symud ymlaen i bach mwy o ddawnsio, a ni yn mynd i fod yn hwyaid heddi. Felly, y peth cyntaf mae hwyaid yn neud yw maen nhw'n cerdded o gwmpas fel waddle. Felly, ni'n mynd i fynd yn neis ac yn isel. Mae Mujib a mae Sarah yn mynd i wneud fersiynau gwahanol. Felly mae croeso i chi i wneud pa bynnag fersiwn chi moyn. Allwch chi hyd yn oed newid wrth i ni fynd mlaen. A ni'n mynd i fynd mewn cylch. I ffwrdd â ni. Fi eisiau chi wneud y cylch mwyaf chi'n gallu. Da Iawn, mae yna wiglo a wadlo ffantastig yn mynd mlaen fan hyn. Da iawn chi. Gwych! Felly chi eisiau bod yn eitha silly a chi eisiau, ie, yeah, symud sy'n gymaint â chi'n gallu. Da iawn, gwych. Y darn nesaf mae hwyaid yn neud yw maen nhw'n mynd i mewn i'r dŵr. Felly, ni'n mynd i fynd llithro i mewn i'r dŵr. Allwch chi wneud hwn unrhyw cyfeiriad chi eisiau. Felly chi'n gallu neud e ffordd yma, allwch chi neud e i'r ochr os chi moyn. Ac eto, chi'n gallu neud fersiynau gwahanol. Falle chi eisiau defnyddio'ch pen chi mwy, ond ni'n mynd i llithro i mewn i'r dŵr ac ar hyd yr afon. Da iawn chi. Unwaith eto. Da iawn! Ac y darn nesa, hwn yw fy hoff ddarn i, yw pan mae hwyaid yn plymio i mewn i'r dŵr. Barod? Plymio! Felly chi eisiau mynd mor isel â phosib i mewn i'r dŵr. Ac lan yn uchel ar ben y dŵr. A plymio i lawr. Tro ola nawr, plymio! Gwych! Da iawn chi. Hwnna yw'r un anodda fi'n meddwl. A'r un ola ni'n mynd i wneud, wrth gwrs, heb anghofio, hedfan. Felly ni nawr yn mynd i hedfan i ffwrdd o'r dŵr. Barod? 3, 2, 1, ewch! Gwych, fi eisiau Defnyddio pob un darn o lle ydych chi. Da iawn! Felly ni'n hedfan yn uchel yn yr awyr. Teimlwch y gwynt chi'n creu gyda'ch adenydd mawr. A ni'n mynd i lanio yn saff yn ein nyth. A cadw neis ac yn dwym. Da iawn chi, oedd hwnna'n wych. Felly, ni'n mynd i fynd o'r dechrau nawr. Chi'n barod am eich wadlo? I ffwrdd â ni. Oce, okay, wadlo mewn cylch. Gwych, da iawn. A ni'n mynd i fynd syth mewn i'r llithro. Plymio! Hedfan! A glanio yn y nyth. O, da iawn chi, oedd hwnna'n wych. Fi'n credu ni angen, ni angen bach o clap fyna. Da iawn, oedd hwnna'n ffantastig. Oce, okay, ni nawr yn mynd i gwneud cool down. Felly, ni'n mynd i ymestyn yn uchel, a ni'n mynd i wneud un cylch un ffordd. A ni'n mynd i wneud cylch y ffordd arall. A ni'n mynd i gollwng ein dwylo ni, ein adenydd ni i'r ochr. A ni'n mynd i cymryd un anadl mawr i mewn. A mas. Unwaith eto. Ag i mewn. A mas. Da iawn chi. Hwyl fawr!